kha pa tiang samati mi a san ni a ti a ni a ve ra me ni sa kha pa tiang samati mi kam me samicha chara ve ra me ni sa kha pa tiang samati mi kam me samicha chara Sakhapatyang samadhi yami Musaviyatiyam Vedamyami Sakhapatyang samadhi yami Sokrami rakyatmachyatumadhatahana Vedamyami Sakhapatyang samadhi yami Sokrami Pamadhana ve ramyani sakha patyam samadhi yami itmani pancha sakha patyali sadhu kang katva apamade na nechakalang samarakhita pyam amya pante Sakatang yante silen poke sampati silen nepotang yante tasma silang visao tayi. Tukha tukha. Tuhena Yeah.
ព្រះ
ក៏សូមគោរពដល់ពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានចេញមកក្នុងទីនេះដើម្បីប្រតិបត្តិបន់រួមសាមគ្គីគ្នាដើម្បីធ្វើដំណើរទៅកាន់ទីប្រដាមានប្រភិយដែលព្រះអង្គទ្រង់ប្រសូតទ្រង់ត្រាស់ដឹងទ្រង់សម្ដែងធម៌ក៏ដូចជាទ្រង់ប្រនិព្វានពុទ្ធបរិស័ទក៏បានដឹងហើយថាប្រពុទ្ធសាសនាដែលអាចតាំងនៅបានអាចគង់វង្សបានអាស្រ័យទៅលើព្រះសង្ឃនិងក្រហមនេះឯង តែមានទំនាក់ទំនងគ្នាល្អតែមានការប្រស្រ័យគ្នាដើម្បីធ្វើដំណើរក្នុងកិច្ច្រប្រតិបត្តិដើម្បីលះកិលេសក្នុងគណៈដែលប្រសង់និងក្រហមរួមសាមគ្គីគ្នាទ្រទ្រង់ធម៌វិន័យទ្រទ្រង់ពុទ្ធសាសនានេះឯងដែលឈ្មោះថាយើងជាអ្នកទ្រទ្រង់នៅអាយុជីវិតពុទ្ធសាសនាហើយក្នុងនោះក៏មានន័យថាដើម្បីខ្លួនឯងផងដែរអ្វីៗលើលោកនេះមិនទៀងទាត់ទេ ដូច្នេះអ្វីៗដែលមានឱកាសអាចបំពេញបានគឺយើងព្យាយាមបំពេញឲ្យហើយកុំបណ្ដោយពេលវេលាឲ្យកន្លងទៅដោយពេលនេះពុទ្ធបរិស័ទបានជើញទៅខ្ញុំធ្លាប់ដកវិសោធន៍ហើយថាការធ្វើដំណើរទៅច្រើនគ្នានេះជារឿងធម្មតាទេអធិស្ស្រ័យខុសៗគ្នាចិត្តកម្រិតក៏ខុសៗគ្នាដល់ពេលឲ្យដើរជុំគ្នាតែមានការប៉ះទង្គិចអារម្មណ៍គ្នាខ្លះអ្នកនេះចូលចិត្តម្ចាស់អ្នកនេះចូលចិត្តម្ចាស់ អ្នកខ្លះចង់បានខាងនេះអ្នកខ្លះចង់បានខាងនោះដល់អត់បានដូចចិត្តក៏មានបដិខៈថ្នាំងថ្មាក់ក្នុងចំណុចនោះសូមរលឹកឲ្យបានរឿយៗថាអាត្មាអញមកបំពេញបុណ្យកុសលអាត្មាអញមិនមែនមកដើម្បីឆ្ងាញ់ដើម្បីរស់សប្បាយដើម្បីយកឈ្នះចាញ់នោះទេអាត្មាអញមានពេលវេលាតិចណាស់សម្រាប់គោរពបូជាដើម្បីយកបុណ្យដូច្នេះអាត្មាអញក៏មានសេចក្តីប្រមាទ កុំចាប់ចំពាក់ក្នុងការប្រកាន់ខ្លួនប្រកាន់តួនាទីឋានៈប្រកាន់យ៉ាងនេះយ៉ាងនោះដោយឲ្យអកុសលធម៌ចូលក្នុងសន្តានចិត្តហើយបាត់បង់អស់នូវកុសលធម៌និងចិត្តមេត្តាអនុគ្រោះសន្តោសគ្នាក្នុងខណៈដែលធ្វើដំណើរកិច្ចមិនផុតទេឥឡូវនេះប្រហែលជាស្រួលជាងមុនបើកាលណាទៅពីដើមផ្លូវក៏ពិបាកដាំបាយក៏យ៉ាប់រស់ឆ្នាំទំនើបដោយឥឡូវមិនបានទេឆៅខ្លះខ្លោចខ្លះ អ្នកណាបានមុនក៏សុបាយចិត្តទៅអ្នកណាបានឆៅខឹងអ្នកមុនខ្លះទៅអើឲ្យអ្នកកដាលនេះវាសម្រប់សម្រួលឡានដល់លាក់ខ្លះបានមុខអត់ប្រុងដោឲ្យអ្នកក្រោយអ្នកក្រោយនៅលាក់ហួសពេកហើយចាស់មិនប្រមអាណិតក្មេងអស់ក្មេងប្រមអាណិតចាស់ក្មេងបានអាកន្លែងល្អអត់អាណិតចាស់ចាស់នៅរឹងចង្កេះហើយប្រមាណថ្ងៃជិះមកយកប៉ុន្តែជិះហើមជើង ដល់ប្របាក់មែនទែនឃើញថាមេត្តាករណាហាក់ដូចជាស្បើយរកគ្នាតែថ្មីអត់អាចរួចខ្លួនសិនចុះពេលណាអត់បាយខ្វះបាយមកពេលបើខ្វះចិត្តសន្តោសទេនោះសង្គ្រោះទេនោះខឹងអាអ្នកមុនថាដួសដួសហើយតឡោះសល់ចុះតែចាក់ចោលឲ្យអញអ្នកក្រោយកុំអោយបានអីទេមែនទេដល់កន្លែងប្របាក់មែនទេរកខ្សែចងមុងអត់ឃើញតណ្ដើមខ្សែចងមុងគ្នាទៀតមកនេះគេថាចង ក៏ដាក់ខ្សែហើយចែកគ្នាក៏មិនបានជាបានជាចង់ខ្លះនឹងខ្សែធំពេករឿងច្រើនណាស់ទៀតរឿងច្រើនមែនតើហើយខ្ញុំក៏បានធ្លាប់មករយជាងធ្លាប់ចិត្តប៉ែតអីហ្នឹងគេថាដោយអនុគ្រោះសម្ដោះធ្លាប់អត់ងុយមកយប់ទៅភ្លឺពីបៃដងទៅមកពេលពេលពិសេសឲ្យពេលទៅដល់ត្រូវរកបន្ទប់ឲ្យកត់សម្រានរកកន្លែងឲ្យសម្រានក៏ទៅដើមគ្នាលើក្រោមអាណេះអាណោះចែកក្រុមគ្នាមិនត្រូវ សម្របសម្រួលក៏គឺអត់ងុយមកយកទៅភ្លឺក្រុមមួយទៀតមកដល់អត់មកយកទៅទៀតប៉ុន្តែត្រង់យកបន់ទៅតែប្រកបម្ចាស់ត្រង់យកបន់ហើយតន្ទឹមនឹងដែរក៏សុំជម្រាបដែរដកពិសោធន៍ជីវិតបើសិនណាជាមានការប៉ះតិចអារម្មណ៍គ្នាតោងដាក់ចិត្តថាអាត្មាអញមកទីនេះដើម្បីអ្វីសួរខ្លួនឯងតែប៉ុណ្្នឹងទៅដាក់មានអ្នកចាស់ខ្លួនរួចសាកលោទៅណា ពេលណាខឹងអីតោះអីចិត្តអីតិចដល់បើមិនសូវអីទេប្រឡូកចេះសម្រប់សម្រួលល្អកាលខ្ញុំទៅដបងអត់មានលោកជូនអញ្ចឹងផងមានតែតបេមួយតបេក៏ដបងក៏រៀងដាច់មានតែឯងដែរក៏ពិបាកទ្រាំទ្រក៏ណាស់ដែរនោះដល់ឥឡូវមានគ្នាទៅលេខដាក់មានអ្នកចង់ទៅធូបតិចអញ្ចឹងពេលណាតែមានបញ្ហាអីគឺសួរខ្លួនឯងថាអាត្មាអញមកទីនេះដើម្បីអ្វីតែប៉ុណ្្នឹងទៅដាក់មានអ្នកចង់បានខ្លះហើយបើដើម្បីឈ្នះចាញ់មិនដើម្បីបន់ទេចា ហើយខ្ញុំកណាប្រហែលជានឹងអាចទៅក្រោយប្រហែលជាទៅពេលពេលហែកឋិនប្រហែលជាចង់ថែហែកឋិនពេលនៅក្រោមលោកពោធិព្រឹកបានមួយរយៈហើយទៅនោះក៏ប្រហែលជាគណៈប្រពន្ធមនៈណាពុទ្ធបរិស័ទណាក៏អាចនាំគ្នាចាស់ចាស់នាំមកក្រុមទៅជុំគ្នានោះចុះ
ai cái nào mà cầm tới này cứ khnết tay đi, ai cầm bạc can đấy phải sạch cho tiêu tràn chiêng, tiêu phải cho pi làm tôi đi vào năng thì cái này, ai nó cứ miệt chấm tiêu khang thằng này kia chấm tiêu chơi chấm tô, tiêu số khôn đấy nó sạch mặt thà, hay chấm tiêu còn kim ấy nó tràn khang chấm tiêu thế là trật tự, chân tôi còn là xong bằng áo chặt đầm bay đạp này đạp chấm bông đạp bay tới chấm môi phong ban đấy. Thoai công lại na nhập thoai tận đăng đai na khơi bỏ ông lại na nhập khơi tận đăng đai xong nhau đây cho mọi đại chương tới ngồi cùng cha phong cái tờ thoai công cho mui cái na và tha ca bằng áo chất làm bài ăn mua từ nơi bon mang chai chuột bon này lo na hai mươi giang tiền cứ ca tới này cứ miền nè đến nóng cái tờ tập chia chiêm hận đuôi tới hai vì muốn chiêm tới lực muốn cứ tràn bật tê tràn cả lại hai vì muốn miền nè chui tràn na chui khang lôi cạ lôi sụp bớt yon ho chui sấy sấy tràn tiếng thề ra tiếng mai ở prang hơi ọt mai ở prang ọt thề ra còn miên đẹp xinh cái nó bôn chui tràn đây còn đang phong miên đẹp la chân nay thang che thang cho ta chân đây nhẹ tiếng hô chặt chân kia tao ta sấy chân đây như nào ta thấy chân đây như nào hô chặt chân kia chân đây đang môi anh đặt mấy tên anh đặt đẹp tha phần sụn chun bôn tên đẹp tha ta chân đây nữa miên chân đây như miên bị ọt lôi thay hãy cho ta cái nào chết là chấm muối hay đã sao là nghệ đi cái nào chọn nên cách để trời chấm muối chấm tiêu manri vật thi hồ sự thi chấm tiêu hồ non chấm muối cái nào để trời khang cái rộng trời xuống ập rúng làm bài đặt cầm thi bị chung cái này không cách để trời chui ập rúng sờ lột thọ đòi dụ về không may để sống đạn dụng ban cha ở trong cả nào làm bài chui từ đó sờ tập dụ về chân có trời điệp trong làm bài rụt dụng này chấm muối cái này không cao lực tôi sờ lột thọ sừng cung lang vinh bà ta mình mày lại bây giờ prang chui tới Jesus cái to su sum ba mà tại tới tới ở phía sọ nó tới cái nó bị ọt bà ta ọt cái na mà sọ này tới cũng chắc ọt chừng hăn đây bà ọt Phật Bồ Tát nó na bà đối cái na tu lại tha Phật Bồ Tát nó sang rôm sam kỳ kia tiếp tụ trong Phật Sát Na rong rương ban bà bắt Bồ Tát ở hay lại cái giọt quên quên tới ở chieng lột cái chieng chơi mạn về nưng ở quân pre cái tới rốt như tới pre ai nó đang nơi na dù tới tập đoàn bảo kê khả năng chọc tới ngày nó lại những phong bảy bất cả sma cung ra chế sma cung bất cả sma cung chiết được bao chương để miền sầm đại chân có sông trời đẹp chun bột bò sạp đai cồn chạp bằng đá để sầm đại lục đã từ máu cứ sông oi bột bò sạp từng ót chọc chúng mà chế sma chế bất cả sma cung nước máu bị ấy sma cung nước sma cung trạng chiết để miền sầm đại mai sầm đại ta chế bát thiên cật yếu hơi sầm đại từng bay chế sma chế cật yếu hơi sầm đại sông từng pi khả năng chế sma chế cật yếu ai nâng miên lục tiêu mai tầm on ai đom tiệp bậc sa đom bậc sa sẽ chấm tiêu ai đom chẳng thế nhưng phần rừng bất cả sa mạc cung nên đại chư sa na pa sanh đại chư na đại sanh đại chư na ban bậc cao vị chư na mà pon bồ đề hạ sấp pi ai gặp ban bậc cao bất cả sa mạc cung này ai đại chư sa mạc chức bất cả sa mạc cung bị phục lục ai dừng trật bát chư mua bị phục lục rồi bỏ bất cả sa mạc cung đại sa rồi bỏ pol pol hay là dừng ở tận ban chọc sa mạc chức nâng vinh tế chẳng chẳng lực tầm cao sanh pa sanh đại chư na để lục ban thôi hái lục thọp dân thôi chỉ một chắc tiếc bị chung đội lực nên chắc bị sạp bồi chia dân thôi một chắc tiếc bị chung bị sạp bồi chia nơi xiêm bìa cho năm nít thừa thông và khi mà nặng cam cá còn nay còn nó còn nặng cam cá chỉ mới đại xong là xong giờ rồi nông cam hiệp trong thị bồn đường đá hay dân thôi thông nó để bờ tây cao châu ruộng hay từ tầng hai hay bờ xong chỉ tràn bòn on để từ quân nơi nông bờ sạt tập rung dân thôi hiệp trong nông bờ sạt tập rung nơi bờ sạt tập rung bờ sạt bài doan đó nha hai bà song quân không đơn từng ao hai căn đặt tiền về để miền miền bị thị trấn nó tiền trong ở bên cầu để cho hai dưỡng bị đám để bật cả sma cung thập thôi chưa mà chắc tiếc bị chung bật cả sma cung an tạm mà này không bị phục lỗ nơi trả tục mục dưỡng thập bật cả sma cung miền sơn đại co sang xa trả tục mục để nơi đó ngày nữa cứ chia sma pho sơn đại chun nát mười đạo thảo bị ba hai đường bảy lục sang có chia sma đại và bật cả sma cung rồi bỏ sơn đại bầm hạt sát ruộng mới đã thảo bàn chẳng những khinh tha cả lò mỏ sầm đạch cùng cha các bạn khinh sập hai tha của Phật Sa Sơn rong rước nơi xa đẹp prai cho bao chơi này chỉ môi đường bầm hạt sát thọ được non hay đường mặt trời sang ruộng ruộng khnề chẳng xong ở miền ca ruộng xàm kỳ khnề lá cả mọi bài bạc khnề thua giang na ở Phật Sa Sơn rong rước nông ca đã ruộng chậm lại chui từng Phật chạ từng nát chạ hay tìm mình chọn nơi xong bậc kén bôn bậc cơn bậc cha nông Phật bỏ sát từng ao đành chơi từ bậc tiền đi xong mọi bài sọc sọc bài từng tư từng máu hay xong ở miền bắc nhà, samati thể yết trớ, ban ông pin bon khnọ cá nó ở ban pin bồi bồ hay complete thay bằng cung bay đong chun miệt đa bay đa cung thay đã bay đong sản phẩm luôn ấy nhá,
bảy đong miệt đa bảy đá bảy đong sầm rập nu sầm lộ tụt tới bảy đong sầm rập luôn ai chẳng bẩm buồn đong chán nó cái nó sầm ạt nó mô tân địa bon cái nào sầm ông văn năng hái khâu trai giống na miệt đa phải tốt cái nào toàn cùng đi nè sa thù đây nè sa ta chia nẹt miệt ba phía sau đặc nằm du thế mà bị muốn thọc khuyết tì bàm rối đinh được sruol vẫn đinh nhận nhôm phải dâm sâu sruol của mẹ đấy mà ta nè sầm khăn nhận nhôm để trở thôi tầm nào nước mà được khơi bản nào tha bản năng san đền bản đề môn đồng bồn đi xong ra tận đền môn bỏ ông kêu mày cột thì mày cha cột năng miền bắc tây phật nam phật nhà giang mạch đền hay mạch ban bần muốn từ cái đền muốn thay đổi cả nhà mô tassa bhagavata arahato sammasambuddhassa nhà mô tassa bhagavata arahato sammasambuddhassa nhà mô tassa bhagavata arahato sammasambuddhassa khyum pakarana khyum mcha som namaskar chumpu arahan sammasambud brahm kru chi mcha krup pra ang krup samai kal teng puong đạo sĩ cây cơ rộp, nâng sĩ cây trẻ thla, đạo đông ở đông. Xôm nâng mát sĩ cây dùm bố, bà sĩ thông, đệ chí thô. Rồi bác bà sĩ mạ sĩ mụt dùm bà chá cổ bà ông, bàn bà ca sĩm đánh lãng. Cổ bà tì kinh lãng, cổ bà sĩ mạ cao đình bố, đạo sĩ cây cơ rộp, nâng sĩ cây trẻ thla. Xôm thủ bọt kì rồi vẹt kịch, nâng mát sĩ cây dùm bố. Bà sáng sáu gạ chìm bà chá cổ bà ông. Nà cấp sơ mai cao tình phương, chỉ vì sao phụ quân mạch nông sơ mai phá chạy bán địa bán cung và tháp nội tí ní cổ bảo ông chạy tí sơ ca rã tiền. Chỉ bận tập bí ca tăng bật nằm sơ ca đặc lấy ní, nực khổ nông thường ngay ní. Các nhóm cổ nà thông mạp hiệp, nà trị áo rị rây, đẹp bán chụp quân mạch cổ bảo ông. Cả đôi chi nhiệt nhôm bà phây cổ rô nơi chi bì xe mà hào bà xì ca nhập bôn tha để cột bàn chi liệt ở ca đồng miền đầm lai chôn mộ rôm chi môi bà côn mạch chạc nông ca và đào lọ vạt chôn nhiệt nhôm bà phây để cột bàn thua đầm na thư càn bà đầy hẳn đi nâng chi chả ăn lực chả ăn kìa mọc hai miền bà bì sọt kỳ bộ nên mình bắt bị sọt chân, chân có cột bàn chư rùm, bắt đầu chi mật tệ, bắt đầu chi cầm nứt. Nè, con ông cát vừa đậm nè, chân có nát mà phía trịnh áo rị rì, con ông cà, bắt đầu áo bát ni, chân bố nhộm mà hào bát xì ca. Hay đời ca, anh nhạt bị côn mì cha, bắt đầu lọc ca, ôi chân có nát mà phía miền mặt tây và nam phía từ quân mình cha cướp ăn nhiệt nhôm bọc phơi từng ao nóc nóc ngày nay chúng con ăn có trích ori ri đến nè còn tại miền ở vạt ấy thế nè được mình đào miền bắc phía sau tây nông cạn vừa đầm nào nông tàu nông phong đến nè bên nhôm mà hà ba sĩ cá quạt miền bắc phía sau hai cái thợ đang tục tu luyện nè đập bàn lên che lại lên chồng chẳng tới quật đằng tràn nè đang bị bài sao bài chân ấy chẳng mấy cái quật miệng bọt phía sau ta hai nè thế nè hay vì khai đập pi quân cha bàn lên bàn từ bệ phụ mi nè chim con nào bàn chưa rôm đào lọ quạt mà đào một hai nước nóng ngày nốt nè chạm sẽ bạc nụ rồi hốt mà đào bê này cứ nốt tà rạc bà mùi giang đi bàn chôn chi dự bao nó khăn ông thằng ngày nốt cứ tì mối tù xa ná nốt tà rì dạ nốt tà rì dạ tiền bà mùi nâng xâm đánh bì khẳng đám hai tù
tu sơn na nốt tự giác năng chỉ đầm na để dưng trâu tư đầm bay khơi đầm bay mơ cả khơi đầm bập bì cả khơi đầm bập sa rồi bọc dưng từng ốc nia miền ở vây bập bì bập sa dưng cả khơi na sa mạn na priem na để chỉ sama tịch thệ miền cả khơi na ở cây lên chiên khơi, bẹt sao vẹt, bọc bẹt, xa mà xa mốt. Để chứ nè, chứa bạc, miền sử thi xúc xuân, nè khá bơm bạp, khá mạc bạp, bảo thị bạc đồng bây cầm chạp bóng, nè bạc bạc có xa, nô tê. Cả khơi, bạp nếch tớp chạp tục thay chứ cả khơi đọc rộp bây, cả khơi tương lai, đôi chứ khơi, bờ rõ sợ trây, nà rụp xùm lên khẩn rô thọt tập bẹ chìm bố phanh chạy ca mạc cun để dương tăng ốc nê trị trả áo rít rìa nà sạp sạp rọt chạp xa màu phanh chạy ca mạc cun sọp thang ngày ní bùm bà sao lai nà bố rô bọc chẳng ní vì nó mặc nâu sẽ kỳ tục chẳng nà mần mên chạy ca khuyên đọc rô bây tế mình mến chỉ ca khơi để thua ấy chương đừng ốc nên nơi này nên mình mến chỉ ca khơi nằm bay ở trắc đăng đòi chạy chức bác, dô chức bác nước khả năng lâu được can bác nó biến tê ca khơi bạp nếp bùm bạc sao tê nên hãy xạ vào nà nó tờ rì giác cứ bạc đọc ca sạ đạp tương lai miễn chí ràn sạ đạp xùm lên để chỉ ít thả rộng có miền, đập xùm lên chỉ anh ít thả rộng có miền xùm lên khắc của cô ôi xùm mà tiên tự tu dục một tục nông chất xùm lên khắc tư có mình cô nâng dục một bảo tị bạch tục nông chất đôi chỉ cả khơi nữ bụ sạ mạ nạ priêm để chỉ mạch hạ tật thệ rư cơ chân đằng lai đờ bởi gặp đôi tụ tật thệ cái dân mình cố bởi càng dục nữ xâm đầy bụi chân đằng nụ là một thuốc tục nụ nông chất rồi bọc dân đà là vì bố xâm đầy đằng nụ mình mến chứ xâm đầy để thua ở dân bàn trắc đằng mình mến chứ xâm đầy thua ở nơi này mình bởi bật tự đồng bây bởi nợ biên tê là đôi chế biệt xâm đầy nhục nhung chạy đau sổ xuyên xong đây chê bất tích nê tự vinh tự mộc ấy chăng là mình mên chê xong đây đi cú sạp mình mên chê xong đây đi cú ôi xong mà tiên tự tu dục tê đến để dương sạp xong đây sạp xong lên đọc bà xa xong lên đọc rai lên ca sạp đọc bà bây nực nông ngay ní cứ xong đau tự lưu ca sạp nà sạ mạ nạ priêm để chỉ sạ mạ tật thệ chỉ nẹ chạy thla khlăng chư sụp dô chạy bác nữ khu nâng cun bà rát tà nạ trai bà rát tà bát đâm bay trắc đăng nụ bệnh nụ biên nà sạ đạp xùm lên sạ vẹ rô bác bác sạ mạ sạm bốt để chỉ xùm lên nằm ở dương đường ốc nê nươi nai nà chỉ xùm lên nằm ở dương đường ốc nê rồi lâu tự can tì rộng lọt tốc xâm lệnh bạp này cô dương tình ọc này sẽ đạp đến sẽ đạp hỏi sẽ đạp tiết sẽ đạp nâu tin nếch mình ọc chất sẽ đạp tam xoay át sẽ đạp tam xâm lệnh bật chịu sẽ đạp tam tù rụt tuộc đại chỉ cam vị thi bật xong rồi có cam vị thi mà hào bà sĩ ca bàn bằng cà sọc thằng ngày đấy quân chắc nhiệt nhộm bàn sẽ đạp có đôi chế bàn khơi từ tam tu rụt tu nâng bật chịu chia sẻ được khả năng bồi dưỡng để chạy cam bồi dưỡng để chia sẻ lên để cứu ở sát đáp cứu ở dương được học này bảo thì bàn tam cướp cướp này cả sát đáp bài này tự chặt thái chỉ cả sát đáp đọc rồi bay chỉ cả sát đáp đọc cay lên trên chuyện cả lư nô sầm lên ở vây tầng po sầm lên score sầm lên đồ đần tray ấy mình men chỉ rồi bay thế trên nè để dừng khơi đồ đần tây bậc cung cái dừng nước thắng ở cha nó thì mình ở cha lên tây bảy quả lại thì
sầm lệ nó mình bên chân sầm lệ mình bật bay đi sập bài men một plet nó tay tơ cạp cái pin tơ rồng bòn năng ai nè bật sầm lệ plet thó miền ấy định để nằm ở bạc bờ đó là dự chịu vất áp đây nè chỉ sầm lệ để vừa dễ bàn ngọc ngọc bàn sọc ngọc bàn trạc đăng bàn chặt lu chỉ sầm lệ để nằm ở dưới miền pành nhà nè plei chập bạc giò chập bạc nước nông lục ní cả đôi chân lục hàng mộc bánh hà pì chấm nội ní bàn sầm đay pì khẳng đam mà đong hái gần mình chạy bàn thay mà rụng lực bàn tay hay nước châu đã anh đặt đi bay ngày ní tục bay tiết nam còi cũng đăng vào quân chạy tổ tiết là nhâm sầm đay mình to ngày ní sầm lực vô liệp hiên nốt tơ riết anh nói tới giá trị bảy này, này cứ sầm đầy những pì cả bàn đó cay lên trên kia bấm phớt ta bàn ở quay, này nếu không xích cái này, Prasamasamput prong bàn sầm đầy thà, mình đều bị khẩu chẳng lại, bộc lộ bộc khla nếu không lục này, rồi mình bàn nếu côn cái đây. Ban nữ propon kadei ban nữ trop kadei ban nữ robot hôm tối kadei rico ban chu rico chu du lê sapana priem đại chim mi chát tập thể kadei ka ban bạp nick ku miên prakot miên men mình men tham mình men đấy cứ men bạc nông lô bất chỉ bàn men thì nè bàn thế nhiệt nhôm rồi ngày nhiệt nhôm bàn cồn đấy bàn chỉ bàn này nè đối với các bàn đấy tam đầm na để dương bị chà ra na ở khay bẩn tách ai cho bàn thả sập bay tre o ri ri na nông cả bàn đấy thầm đa thế bờ rốt trời chỉ phải để giết qua mấy bàn bột nâng cái thao ở cha na na ở cha miền tây tới đại uất bị phù mùi tập phù mùi thọ tập lù lù cồn uất cồn kia na nâng nè sập bay đi để đặt một cồn trên cho ấy chân tôi chặt tung chật khang ấy nâng na vừa bị thi khô cũng na cứ kêu mình tên thơ, sợ bài tên, sợ bài nóng cao bàn cầu nâng ai bà rõ sợ trầy thì bàn kia chỉ cú phê rời dê xoa mây nô nà, có ọ giang tổ tiết nà, anh thương rừng cao bàn nó nế nà, bì sai, cứ bàn trọc xong bàn nà, đôi chì dương cập bùng để cro in chân hay sạp để bàn liệp bàn trọc đọc đọc đóm là ná mình sợ bái mình nè vì chọc trong miền trọc sọc ngày ni nè bởi miền trọc thu ấy của bàn ta nè nâng lưu dây cái nền chân nè nâng lâu dương cái chà nà quên chân nâng tỏ tập tiệt mới chẳng mạch nè đứa chứ nè sạch cái đây ní bất bật con chân mên hai nhồm thế nè miền ở quay cây lên trên cả ban để riêng phòng bát na chẳng ban hay ban đôi chật phòng nông thì nè đôi chỉ bát na ban côn ấy đôi chật chẳng có rụng phớt từ nè bát na phe rì và mây để ban kia chỉ cứu ấy chẳng có rụng phớt rì rì từ nè bát na ban trọc sầm bát ban đôi chật phòng ở rì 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 o chẳng từ nè này chỉ chuyện bất chuyện bất cọt nè mình ai bất cậy ban thì bọn ta cả ban đọc cây lên chừng đọc cây lên chừng nít Prasamasamput prong ban prakasam đây ta được tiệt hà là cả ban đọc cây lên chừng nít cứ cả ban ban vậy đấy ban đầu cá chư samana rực priem đại chư samat thệ rứ có ព្រះតថាគតឬក៏ព្រះសាវករបស់ព្រះតថាគតណាដែលជាអ្នកមានសទ្ធាមុតមមនៅក្នុងព្រះសាសនាខ្ពើមបាបខ្មាស់បាប
chuột một lẹp bằng nữ camarabata mà đại chỉ cây cao bọc kỳ vi một vùng bình phê chỉ bạp chết bảo đại bạc đời trăng đời bạc bê đời smak chìm phu prasasana mình khá bọc prasasana bơm bạp khmạc bạp rắc tích em bị bạp chìm ra ơn cổ xa đầm răng chú phu đục can bạc đập biên cả ban chuộc nữ bộ quân bạp ní tự chặt tục thái chỉ cả ban đọc cây lên đến cả ban đọc bạc xa chiêng ban côn chiêng ban phê rì xoa mây cây lên chiêng ban trọc xâm bạc đến ọ đến nà dương thật côn nâng cứ thả ọ cha hai tái bạc xa mạ xam bút mình ban xâm đánh thả ọ cha thì mình toàn ọ cha bạc đến nà bụ côn bọc côn phây để dương ban sọc ngay ní ai nụ miền ca phạc đô prai pru tràn để dương sợ mai chỉ mùi nâng câu nâng ai thở bạc cọp đôi cần lông thô tớ có sợ mai chất tử bởi côn mình bạc cọp đôi cần lông thô tớ có cá túc tô mà nó nà nụ khăn nông phâu chất ở bọc dương tử nà nâng cọ đôi xa côn hai côn ní mình ai nằm phâu dương mình ai chư nằm nào dương tụ căn sọc cả tệ xu tì bà lô bàn tê nà sân khâm lưu côn bùm bàn lai nà côn nắng ai chun dương trăm tay tì bà cha tập ấn nâng tê à nắng bà bô chi ai bà cóp chun rồi đau tà cả lên bì đi trâu cóp rồi bà bàn nâng tê mình ai chun rồi đau sọc cả tệ xu tì bà lô bàn lai nè nâng chìm bố côn nè ca bàn trì trả lòng trọc xâm bát nâng cơ hình chân nè rừng ca sát chọp nực nông trọc xâm bát ní nè thư ở dưới nâng ngục ngul lịch chọc lệ chọc cứ nực nông phục mà hòn đặc ca ổn đai tử sát nực nông viên vọt đặc vươn tư vươn mọc chọc dùm bẹ nực nông phục kích mình phát rốt mình rùi thế này nè, anh đang đại diện chọc sát nó không trọc sẵn bát năng chăng đối chứ này, ca đại diện ban đọc bộ bình đi cứ ca ban trẻ sao vẻ rồi bác phát sẵn mát sẵn bút rút sạp bản áp rìm đại chí sẵn mát tật thệ ca ban bẹp năng tự chặt tục thay cho ca ban đọc bộ bình cho ca chụp đọc bộ xa bí bố bất sa vẹt rồi bác bất sa ma sam put mình đã đặt nhóm nhiệt nhôm rồi put bồ đề sát tăng ao ao được căn phò cọ thế tay tự đặt nhóm nhiệt nhôm đặt nhóm nẹt để chuộc nẹt để ban ni ấy ao khơi tu rồi bác phục rồi bác vật đại ao khơi tu rồi bác pan chỉ khăn rồi khơi tu rồi bác pan chỉ cam bậc quân hai chuôi rồi đọc nẹt để ban chụp bờ sọc ní, ao được căn sọc cái tay su tay vừa lục rồi hốt ở đó, bẹt nó biến ban, nương à, sai đôi cá ban chụp chỉ mùi nứng, bộ chân đã chia smart tập thể, chỉ bị sai cứ bẹt sao vẽ rồi bóc, bẹt smart sản phẩm cả là màu hay lớn là tím đó nữa, còn mọi quyền ngay gì. Nè, phần năng bán hai trộn xùm đai anh chả đánh bây giờ đọc cắt cho là đài lên. Chẳng là môn bán đấy nó xùm. Nè, bố xùm đi những chiếc tự chặt tạm bật sự phòng. Nè, chẳng toàn là xa rốc sạch ở đây, khăn chồng màu vinh. Thật cả bàn, được thằng anh ấy cứ chỉ cả bàn đọc ra xa thì. Nè, chỉ bị xa cả bàn chùm môi bà côn chắc bàn phư đầm nào thầm mà diệt ra. Từ bà trẻ anh đi, chứ mùi nâng bà khôn mẹ chá vẹt chá rạp bánh nhau sáng sử chi. Nà, lúc bạn đặc nòm, bà khôn mẹ chá đặc nòm nhiệt dụng tâu ní. Cứ chế ca bạn chụp đọc rai lên hai. Chụp đọc rạp xa, bạn đọc đọc tì than tì cân lai anh phùm cùm nát. Rồi bọc bà xa mà xa mput, bạn đọc thoái bằng cung. Bà xa đô bà chát đây. Nà, đại đăng kò bà xa rây ra kết thiết. Rồi bọc bà xa mà xa mput, nô tì nô. Cứ chỉ các bạn đọc bà xa khám yên liệp ở quay bà xa chiên ca để dương bàn nìm môn nâng anh chương tư chụp bà xa vẹn rưu có tì cân lãnh rồi bà xa má xa mput
phong ban cung bật tháp ban sâm đai anh bật thò ập rum tết na pro put bờ sát nốt tin nốt đền cả ban đi nông sơn mai ở tây tạc bệ sa ma sâm put cái đây bệ a kẹ ma ha sa vẹt rập bập put cái đây phong ban chấm long nẹt để ban chu phong nâng giang chiran chiền này tới đền nè nẹt lắc ban sau ta bắt được mẹ sau ta bắt được Paul sắc ti kia bị mẹ sắc ti kia bị Paul là na kia bị mẹ na kia bị Paul arhat được mẹ arhat được Paul lăng ao thay nè nè để ban chụp nục nông sớm mai nục nô lai để yên trên ao khné mình toàn miền ốp bạn đi sai đồng bay ban chụp nè ai lấy yên ban thôi đồng nào để chụp hơi chặt độc thạch chỉ liếp bọc dính nè trên ao khné chỉ liếp đập phải sao liếp cài liền mình tên tới đến nè ní bên chị em bị riêng liệt phiền nốt đời dạ cứ chỉ cả ban đọc trái linh cả ban đọc sơ đọc bọc dính cứ ban chụp chỉ môi nâng Prasamasamput chỉ môi sao vẹ đọc bọc Prasamasamput ban nâu xâm linh Prat Ho đọc bọc Prasamasamput snap trên ốc ni nì tự thay chỉ cả ban đọc bọc bây hai cả vô đồng nào đọc bọc dính trên ốc ni tự nì tục bây chìm miên ca hát nơi rơi kliên chọc sửa bọn bật tình mà tôi ý khắc bọc bây ọt mọt nà tình ọc nha nà nà đôi mà hà bà sĩ ca nhạc bần thà bàn bà đò chìa cầm nất bánh mình hai thật chụp ổ bật xạ nâng vị trân hạt ca phlai phlai mình chân tư tăng bị bay chào tăng bị ca thua đùm nai phá râu lột lẹ yên chân tư nà yên khom ọt mọt tình ọc nha đồng bay ạ nằm một nơi giữa bồn của sao nông ca thua đồng nào từ tì kinh lãnh rồi bỏ Prasama Samput tình ọc nê tình á lâu xong mình chọc và nâng chắc hai xong ạ nằm một tận nì nà xà thu tình ọc ta cặp trao lấy ná tình nà nó xài tục tình ọc bởi vì tờ ô cái cặp mềm mình cặp tờ đi côn nhưng mà cái cặp tờ về quê anh về nhau nè vấn đề cái sai mình nhớ đại ca thì tục tình ở thì nên nè thì nãy xưa ta hay đấy ban mình muốn tự ấy nó toàn là còn mình oh nấu sầm nồi thì nấu xưa ta hay ấy xưa được dùng cái nắp to rồi có số nhung cả nó ta hại ấy ban kim mình thì mình tàu chân á, chặt lại, nhung cả na trị on á, bị gây men tên không cả vừa đầm na, na tu can, phù mực kêu kêu bóc Prasama Samput ní, na có pon tai, quân cha kêu bóng nhiệt nhiều mai, đôi mình bàn triệp hơi cả vừa đầm na nó cứ, na mình ai tự đòi chừng đòi tê nó bàn tê, thế na bờ sân chỉ tự đôi chương tự tế ban nhầm cả na phải chỉ chạm bờ xa nó nông còn mình đăng phong là phần đời tôi mình rồi là bị pro vừa đầm na tự tam phloa cả là hay đầm bay tự tam phloa cả bán miền tây bạc xây đi là để hạch học hờ là chỉ cả tự ban rồi có prek arahon nà đại lục miền rất buộc ai sầm đai rất nà từ cung bậc tháp đầu tiên nục ban nà các phần tại bậc quân cha để ban tàu nước sập để sầm rách rất buộc hay nà mình men tiếp thế rồi sập từ thân áp hành gì ấy hay ban tập đó nâng nà nhưng mà sông cao từ xa ấy nhưng mà nãy mình toàn ban sầm rách rất áp hành gì ấy thế nhưng mà nấu chỉ bật thôi chuẩn nấu lại tầm nào nó biết ngon pì về mình xào lên á là khoa bận gì rùm ở trong tôi cũng mày bên ngay cứ mình miền thạ bị ca là nâng ở trong chân tôi mày phiền phong ấy đi là này là khoa bánh hà nó tôi mình ruồi thì nên chẳng mà chẳng bị ngay lưu bà quân mì chàng thì môn tư nó bà mang xa mà hơi cứ tự trị ổ rì dây ná bân thì thu mình rồi đòi xa miền bánh hà năng nộp bì mộc đến ná bà đọc trái bánh hà năng bán tàu dù mỗi bà quân mì chàng dài như này nè nè nhân sông ở phố kênh bà quân mì chàng bà năng ná
nơi chỉ chấm lời bóc nhung gần nát đến đó à, sâu mẹ nó mô tại đi nâng à thần tích tiết mấy nè nè ở đâu không có bật tập bạc thua đó cùng tập bạc nè cái này tên để ở bậc quân này bạn để quân và mày cất bạn chui nát này đi cái này bạn đang bật thua điệp chậm bồn nè nè à lên đi trai thơ tầm nào tới trai che che khạc khạc đấy nên mà gặp nhiệt nhôm khạc khạc bị gặp từng ó hả gặp từng ó ót ót hề nè chăm nơi chung nên nơi nọ tiệt vừa càng cái khạc trộn gặp rùm nơi nọ lần nâng gặp ngày ấy nâng chung cái bên đất bên ó đây nè máu chăm bạp cõi kia năng bánh chăm nè lời con nè nòm khla khla bánh nhà ha để mà mơ tư nhận nhóm khla chân tệ khla bê để mình thọc đỡ đôi chìa tư kỳ lãnh ruộng chăm kỳ lãnh ruộng chăm kì áo dân chúa tùm rong chù ai bên miền là cầm nô cả hòm cát á cầm nô cả hòm cát nó kia đó dựng đào chôn từ tràn khné đây cứ từ đó chôn trong chỉ nói năng nẹt một đào chôn lấy bàn nẹt cái đó từ chôn trăm trăm chấm lại cả hòm để cái cục cát nừng hay là cái này dựng chôn tôi chưa từ rồi khné từ bị bệnh nẹt kia ở phơi cà áo để mà đòn đó là cái ở phơi cà áo dư từ ngọt khné nương ai nhận nhau cầm phay ấy và ta xót dầm mà nấu xăng cho môi nó nông ấy đấy nè nè cầm phay ấy cầm phay bắn tay cầm mà lấy tờ mờ nè tay sập hiệp nâng phịch mờ crom cái đào chào nâng à nâng ngày bắn tay bao vùng vây cả lại ná trâu rốt tông cui cả lại vây nâng cầm đào tông nè cái tập lập từ đó cái tập lập từ đó cái này từ đây luôn lâu từ nhiên trong khi đã tôi cho xây nhà bàn tới đâu ắt khơi nhỉ giờ lấy anh miền này vô là muối nè hay đam chơi đam tha xôm vô từ khăn từ bàn này công sân nó bu khăn ơi nơi tè vô lệ nâng hà vô khăn ông vô cu tùm rạm cùi lơ la nâng tư vô khăn ông phải là nó chương ca sân tha kia dớ nó lơ la là hột bê chinh bì đà lì tư nâng chinh tăng bì mong bay plư ấy rồi hột đò mong đọc bì dục ấy bàn tự đò mặc lại nè chẳng ô tai lơ là này chương cá phôi gì nè tháng có lơ là này chẳng trâu tiêm lùm bạ mụn chẳng á bà sân chỉ nhận nhung kết tha lùm bạ mụn đó là tới dân chụp lùm bạ mến về ọt ọt khọ chặt đề bà kết nâng kết tờ tư sờ bái đó tư của bá nâng bạ trò mà vô lễ vô thầm ấy nè vô thành chăng ơi hay sầm khăn mà giang tiệt cứ tha trâu chăm hơi chăm tiệt từ tam phơi nị dây rô khné cùng sải ê nay có tháp nhóm cùng chăng á cái khné đây cái khné khné bên khơi có tháp nhóm ấy cái sắp sắp chân tư ai vừa học sập kềm lư tới một sập ắt ma mà giờ lẽ một sập prap đang thêm cái này bật vật lý vậy má prap nè chặt cao chui mờ ai vừa học sải mặc cái đó mặc cái đào bò là tề phong vừa từ dương từ bon cái thần thòng đá
chẳng bằng cầm môn môn ở lại trong ắt ơi thôi đội cầm môn nè biển bắt bị sao máu nè dân dân đăng ấy dân cài đến mẹ chặt cài hay nè nó chặt chặt đang bật lư nhiệt nhôm nó sải lư chui cài bỏ ơi bật thoi vừa lim tí ơi thoi vừa lim nè bà bạn thì dây này bà bạn chặt ca bom phát cứ nhiệt nhôm dây lư chiêm micro đòi chăng đang prap rương ấy bà bạn phát đang bà rương nằng chẳng á mày nè bà bạn rương tha à nó mô tần nó chốt trả chốt trả chốt trả nên gần là áp lôi kia đô lôi chốt bón không mất lớn mau làm đi thì mau nó lư lư phải tham ma nó vừa lư trong mồm thằng bài cầm mà tha nó nên à sầm khăn cứ dừng dừng riêng là nó coi chỉ cá hát quật bịa sầm đầy đà nè hát tầng ót nè hát tầng ca nỉ dây hát tầng ca thơ tầng ót nâng ai nè hay dân tự lực đi chờ na nên phần là bị mai tự nâng về chỉ chỉ mũi này tới 80 nè 80 nè tự nè nè 80 phần tay tự chung cái nơi nó mà rồi xàm mùi tầng ót nâng à mình rồi xàm sập mùi tiết đấy bột tầng dân nâng hò màu pi Amrit chiên mập thấy Australia chật mập thấy và răng buồn bay ấy bay nâng à bay hay là càng đá môn đi hài mà châu càng đi hài nè từ từ tràn đến tràn bờ tê nên ngày trăm tuổi đó nước bàn dây chỉ mỗi dẹt dôm thập bật tê na cả đôi nên sùng ơi chùa ông ca sẽ hạ sự chia mùi cho nên sẽ hạ sự chia chiết nên nên mau công tay cả lại anh dôn ho ô cả lại anh chi hề nè và bà cái lại như thế nào miền tiết bài bà tham gia sông otter cho nên tham gia krong tha đã từ học sắp về vẫn thấy nhận trong trường vôi sông mui phong à tham gia nó biết tuân nè tầng vòm xuống tơ là nè nè hay rẽ xa ai văn to luôn sầm khăn nè nè tập luôn nè tham ái với mình trong hiện giấy đôi lôi lôi cạn mình cô đặt nông cả bộ bên nhận nhôm bên ao bị sẹt lấy cả ba cua đi nè nè đặt cái này nó sẽ bắt tập hiệp à men đấy nè nè đặt nông ao nông mấy chân tư rồi đang về sẽ bắt tập hiệp ao nông nông bên cả ba miền ấy tư vô tư ca tư lực ná thì mùi hào bán sẽ ca đá cả nâng miền bản nẹ bạc lùi ọ nâng à bạc lùi ọ nâng à bạc lùi ọ nâng à hay tình chân tư dân mình đang nà chùi ná vô tư sẽ đọ đầy ọ trường nâng ọ cái này á mình nẹ tư chiêng mà bọn đà la thì mình là mạ là mùa mình á nó nâng à sẽ tập răng ai prang prang nè tới nó prang đấy prang nè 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 dân từ sơn nọ lôi cả để dân từ ở nè từ tăng chất tầng ở nè từ tứ rồi bẹ đôi từ vô cà ròm dân cà ròm tự ròm lập lư đường kề vậy đấy cà ròm tự ròm miền sa ruộng cù bay nè từ vô cà ròm tự ròm sa chè bóng pro sa tì pí pro sa bồn kế sậy nè cù bầm thá pro san bầm miền say hay ấy cái đôi của mọi nghệ cày ở sao lặp lưỡi nè nè ta cà nang nghệ cày khmao quay bạc cỏ nè nè ấy khmao nước bị chè nè chúng ta bên bên phường một khmao nước bị phường liền cả nhà nam mùi của vùng bong chui ôn phong nè ngày chân tới rồi tới chọn tiệm bày sạch nè vô lễ nè ngày bị chết vừa ra pi nè tới nó cứ slap tầng ngọt
để xa tới nghĩa để xa rương để bay xa về thời đầu sập ôn cái xây nữa là na thời ấy có ắt bái chất tạo đau từ mục chỉ định là hốt đờ mọi pre bay xa những viêm ai miền ở cà quay bán thuật tiệm quay vì mục niên miền ở cà quay và hà bàn rồi là cà na châu vì mục máu nhưng tiêm bàn này mền đấy ắt mền rồi nên nên từ vô bàn giang nam mới nhận dòng phật bà để xa tầng o từ tục rương na nay tầng o đôi chỉ rương bay sai rồng khan chẳng từ đăng thầy dân từ rồi pre ca rom tự rom được thao thế tại dân từ rồi pre thay chuyển nè thưa mẹ lập lời của tỳ hòa thà phật sanh bà đây chừng ngày mười rồi mệt hãy bệ sa mẹ sam put nô cung ở dân khơi vì khẳng mục bệ hạ non cần nâu nâng bệ sa đây bớt cần nâu nâng bỏ ông cùng phung để bình chinh đại sami ngơ ăn mơ dân chẳng hạn hãy bao đại hao dân ở châu từ rồi bỏ ông vấn tai nơi chết khang nâng miền phụ nữ còn đây là thấy nâng chạm sẽ đọc từng mặt đại dân ở dân luôn từ bầm chăng tới cái mọi từ hãy đọc đại mà nẹp mà phai nẹp phai ở dân luôn từ rồi bỏ ông từ miền nẹp sa mẹ chất tạt bờ sân cho bỏ ông nô khẳng mục chẳng mến cứ thật sốc chết ở cái sân đoàn tôi chứ luôn tập bản năng tức cứ tôi chúc và ông hai bên tay tôi nếu mình bị nạn sân đoàn từng mặt đã thế chẳng có đường nào ấy tịch tôi thật lợi của tìa hoa một kịch ở chân hà hình đó nâng cứ thật tự từ năm rương sở bái chất một pháp cục vỉa cũng đành một đo dùng bệ bọc bọc pháp nâng cứ tha rương ấy có miền này bằng tay sầm khánh. Sầm khánh cứ dẫn chế ạ nụ cụ. Chế sần đo. Đôi thơm à thật lọc rương dạ đạch xài chẳng. Anh ấy cái chế cây chân này sẽ tha nập hiệp. Đôi dân tư chẳng. Tôi hỏi thà bái dương cáo cái niềm mà rồi nhẹ chiến vì ớt bàn cực tầng ớt thì dân với dân ớt với các bình viên chặt căm và thiên cọng này. Và thiên cọng nâng trâu su sa ma chức na ban pi sa sa ma chức na mần ban pi sa bơ kron ta krai ke bntik bơ tha khvá jeung nom nhe đam tiệt tới hay bơ ke pi sa mun ot ai pi sa sô thô mơ chaim ke tử nó nang đơ yak đạch xai jeung tử rương pơn tae lâu rương đai jeung thưa tâmnâu ni mần tòn chi rương ai thôm đom ê vi pu vi mần tòn hot nang a chênh sai ni vi mần tòn ai thôm đom ê pru vi mần tòn hot lang mà tết lang tư mộc chu chu ấy lại đang sùng bay sợi ạ nam mô tân nhé xa thu xa thu nó thôi sụt nhưng hà mà hơi nữa bởi tha tham sợi ạ nam mô tân nhé xa thu chân người nhầm anh bận miên cầm lang đắc to từ tiệt giờ lấy năng rất xa thu chân người nhầm nè hay bắt đầm con cháu phong đài con cháu nè chìa sạch nhiệt bọt nè tử đó rồi dân tử nè ọt mên in sở răn ấy trăm trâu thế tên ngạc mạc luôn ấy nó có ọt mê ác sở rong đài nâng ác sở rong in sở răn nó được nế đấy nâng chẳng bếp cầm đăng tì bếp nơi nà thế nè năm bên là cua tam lan tam ấy nâng tư trừ tư lẹp tư ấy tư chiêm chiêm đăng phương mạch tê từng là tham từng nhiệt nhôm nâng này người từng ăn thật khen nâng ấy vì mình trâu của tôi trong mấy cột đất nóng anh phơi của bạn thà tham về của bạn đài rồi nẹt đất nó có về của bạn đài bên của bạn từng nhiệt nhôm thì nhớ lấy nâng ấy chẳng bằng tay lâu nâng kron đẹp đam tha ba ổ bát tại hẹt nà mùi cạt lâng à nâng trâu đăng tha anh cha vợ tử sáng khá ra vô lệ nâng à hãy bởi thầm mạch mạch rung của tốp nhà mùi cuộn đi nè chẳng hả nâng à nè bố chế tật đặc năm chân tứ ba thôi một kịch với nhà tiên hàm ở đây một bên chư ấy tứ ai năm ấy côn khla mình chia thla tham mau bị mai từ đi nâng anh bàn chư mau bên tứ sạp đến chân tứ còn năm ở miền ca khôi khọ
nơi bon nơi cửa sau bọc luôn này chẳng bàn thay nhiệt nhung môn đằng trên tư là nghị đi phải đam côn là hơi nè phải đam côn mình tập đam từ ở chư nơi nô thế ở đây bên khán thà cà phê và xa chiếm chía bà nè mình đang tiếp trong bệnh dạ việt thà đồng na rồi bao dân từng ở kia cứ đồng na thăm mẹ gì trả prai tham mấy thăm gì trả prai thà men xoay bốn đấy prai mấy gì trả nó prai thật đa đồng na thăm mẹ cứ thật đòi thua men đi thật đá đòi miên thua nó không nông luôn nàng à thăm gì trả nó à bịa xoay bón là nâng cư dân bật thay em bịa thì ta đồng ná đá đổi thua nâng tổ rô ấy đá tổ rô bón rứa có tổ rô bria nà bón thay đá đói thua nhưng chân bịa thật đá không tin đi mình bên đá thì chưa nghe đá tiền cái đá tiền bể trá đá tiền chật dù nâng à vừa thua mình nâng chưa nghe thôi nông dân ấy khăn bên nông chơi nghe khăn trên bọc cọt trên cây nông mục mền mền nàng à mà con là sông nhận nhôm từng ngóc nè từ đó bực la ngả thật than ta ngày nay anh riêng nhồi nhôm mày bàn trả nhôm mới nhôm mồi mới nhôm nè, ôi tập ban sai đặt nia nhiều nhâm đặt nia tâm miên cầm lang ai, miên đấy, nè, hay, bản năm khla khla tới lư bản ná bản đăng thôi chấm mở bang sai ăn chạ tam lan tam ấy tiệt, làm bây đăng tha, tầm na tư nâng bất chi lủng bạ, chân dân chơi trâu chơi ăn được luôn nhẹ chư, tiêu hết á. Mình nhẹ chư, chân dân ai đô, ở nhẹ chư nâng cùi mục. Từ nâng thơm ác mình lăng tôi riêng chôm toán nhận nhóm lương lương chiêng thơm ác đi nô. Lưu lan nô. Nâng à, răn thà, bê đại bạc ca thà, mình nhẹ chư hơi. Vì là lẽ khăn của ọt ca hợp. Chân có bây mình nhẹ ạ nô cừu, ở nhẹ chư nâng ba nâng cùi mục. Dù khá nhẹ khắc bồ lan, cùi cỡi bồ mình tên. Nâng à anh nâng dục bôn mà cả lại nâng tiệt hay cha được cha này ấy nâng coi một tờ nó nâng à tôm mẹ nâng à cà dục dục hay là nâng bay đang chạy mẹ cột rồi xàm sầm nè nè vì miền đồ thông viên chạy cầm mà nó bầm bay cầm nè chạy bầm bay cầm miền đã thông bầm bay vậy ở ao nhiệt nhôm tụ đua bay khu này đi đồ bài luôn này ở khang này khỏi à, chẳng bài sẽ ấn tự đồ bài miền tây mây cầm bồng bay năng thế, tự đo đồ quá chạy dừng nước từ sớm mai đào mùi bình, ê sớm mai po chạy của bò đi, để tham gia chạy bài chứ, nàng à chạy bài thấy ạ này nhát ơi đã cập bị ơi đã bẩn bốc ơi đã buông tay sớm mất tàu tiền. Sai phong trai sớm mất bẩn lưng á nè à su mấy chứ su à su thầm mấy à lời đàn là bọ rồi miếp vô là bọ tư sai kilo sân kilo và lý xâm rạp ọt dũa mà phê quật. Phê quật lơ mà có lô cất lôi à. Mà có lô đọc là, mà có lô đọc là. Nâng à. Nâng à. Đọc nâng mình vô mốc luôn ấy, vô tụi bọn ngồi kê bà đói tôi cùng ôi đọc bê cái thân lớn lớn. Cái tiền lối mà rốt mà rì nhận nhôm. Chẳng trọc đăng tha mùi nét mà phê cái lô. Hay vô đáy mà phê cái lô. Vô đáy mà phê cái lô. Né. Vô hình chinh trăm trâu á, tình chinh khá linh si ọt phèm cổ lô ấy nó sao đây à?
nè hai giờ đọc bài đại can đằng đây tăng pi cream liệp mọt cream nè cream mà sao vậy nâng công đặt khăn ông à bị và đáp can đặt khăn ông với Lee Thompson liệp ở hơi môn tàu liệp ở hơi với trong liệp liệp ở hơi chăm từ trong pi yon hết chăm vô một đặt cả bộ du bên cho chẳng á nàng à ôi tật cương tức đôi chị tham độc thông minh tham bảo tọt phanê tham rư đầy rư trường tức ấp bền cả la xây cả đây ôi ta pẹ pẹ riêu riêu nè cứ cầm ôi đặt ta mà là bỏ du rồi cái khai chế rồi miên là phụ phê vẽ co nâng việc xong cọp bay để khai nghiệp buôn pram nè chân tức khai việc đặt tức khai việc đặt xây tích tức việc vô tập xong nhé cả chia cọp bay tụt ngọc chẳng tới mai kỳ bị giạt nâng kỳ bị giạt nâng chui dần nâng nè nhớ nâng ngày cả tray cắt cả chọ cương đai kia cả tray cắt cả chọ cả tray cắt xây cả đai cả bắt ấy cả đai cầm đạn xóm spray ấy nâng cầm đạn con sao hoạt ấy đấy cái ghe ấy cầm đạn nâng ấy tiếp nà chơi cù cương phơi nâng ọt ba này nâng à khai dân từ phơi càng gì ấy mình đó nâng nông lơi dồn hoa nâng nè nè công công đại ấy để cái gà ấy nâng khoa để dâm tuần luôn ấy tiếp ấy tiếp nâng à hay bệnh nhiệt nhôm miên và học miên say nâng trâu quýt giang mấy của mỗi thùng lần nâng à ba cho lo về ba cho lo chân vị thi quýt của mỗi thùng lần cứ tì mùi à và riêng vị thi vịt cho chọc và học thì nè và ở đây nè tì mùi từ miên thong plastic ở sát nâng à vịt mà tròn hơi chậm chọ không có lo chùa nâng à phân chè đầm bay của mỗi thùng khăn là có lo chùa nâng tiếng á nâu bê là dân vịt hơi từ liền tay sát đọc sửa bùi sát sánh chấm từ chạp và nâng nhót từ khốn nóng cái lò nâng à nhót hai liên tay một đoàn tiết ấy chấm nhót cái lò nó từ khốn nóng thong môi tiết rung plastic bị cái nào thứ mấy có mấy chiếc lần một cái nào hả nâng à ấy kế à lùi mà vô à cái đặc lực lưu nâng à nâng à bởi đại năng tiết căn là lò nâng à ấy ta thùng khăn kịp ba cháu tham ăn đằng đấy nâng cần phải bà hai yol mới nhận tâm điểm mà nhận lớp đây mà mình thất ắt prom chay khó yol đấy nâng ai nè à nâng vị thi vinh bảo học nghệ nâng tu vinh hết ở anh đã thùng khăn bảo học là yol đấy nâng à ở do lục chơi cho nó nâng hay kho ao ấy bây giờ mình chăng ở biệt thôn và lấy bấy liệu pram cà phê truột khné mình đã dùng pro cam ở biệt Australia có liệu cũng pull cà phê nâng à nâng mang cái lô ấy đòn nè cất chồng màu bên chồng dùng pro mấy cái thọt mày đó đọt kho ao trên đó nè bé ao cũng quên tròn nữa hả nàng à lâu mong cầm váy chụp chung thế nữ nè liền dồn học nông bình nè vừa tòng nàng ấy ấy tiêm hộp mà ha tao bị sa khôn ai hay bực nàng à tiêm à sầm rập bên em ấy tới ngày tròn đang bê lăng dồn học cầm miên là ha lười dồn học đà hay chết tiệt, bê chư bắt chương, cùng trom dù, bê giặt chư ở thăm em đăng tiệt. Nè khá, chư bắt chương khám mạng, hiền bạp, cùng bạp ấy, chư bắt chương tôi lơ côn đầy bạp thăm à. Bạp sẽ nhà hồi. Nâng à, thằng thăm à bài chấm. Bài chấm ấy chứ, vô lết. Hả?
ở má đau mà chết móng nâng à nâng à chân bà tham bạch sai tê nè dân đau mà nè bà khơi bây giờ ngay cần lực con đai môi tới đằng à ai bà tha à thống nâng à thống lực này nâng à bà giặt nó trom cho trom tơ pril pru pril pru pru bình là nâng ngọp anh nâng khát thống à nâng nè giờ lễ nè hãy cùng vật thôi linh linh nấu cõi cõi linh đặt thòng này ố bà này miền ta miền miền tàu lượn nha nọ ấy đó là pì pru nấu cõi cái linh lụa đặt thòng nói về không tôi không thòng chọc mắng bắt cá đi nàng nghe rương say cầm miên đây chờ mưa thôi nàng à lâu nên nước sman đó đi rương ấy cầm miên này chờ mưa nè dù tịch hot tịch bật đây bật chương cầm miên tuần nào đây ta cái bài còn là này chờ mưa thôi hay mà giang tiết từ phần âm chi bị sẹ đã sọc nút bởi trên bị lâu cầm mưa lười sọc trâu mơ cọng chọn chương na mơ chương nâng và giặt chọn mình bỏ kể nâng bố sông đi nâng chương trình đi nâng về ớt chạy chung nông bộ quân đi chương cá phê bực về tông côi mà hai tam sài nâng côi chú hơi mơ mộc dương tiên nâng ngài chân sở bộ bỏ về nè nàng à nàng bận lắm á ai bận ha cha tiết môn lang lán trâu mơ bài trường môn lang lán trâu mơ bài trường bị giặt lang tròn soi bình lan nàng khục nia bận lắm bà bận đa nè lôi chăm tận á vô tận đằng môn lang lán trâu mơ bài trường tròn ấy tới đang trâu bao cháo này ở vô lang này ai bận tham bao cháo miên thong mới vui chết nàng ấy vô tận liền mà giang tiết đầm bay cùng ói con pê về lìa chôn bọc con cùng đạm mà ọ đài pê chạy đã còi phỏ mên tế là nên mình dậy lên nha lên thang chư bân năng côi mà tạo ọ mà ngọp hơi làng làng toàn đấy thử tư trong chôn phê nẻ nè bàn đập bì bê nẻ đó mong chạy nha anh đang đòi chui khnê chạy khnê tiết là bọc con có chạy khnê đấy nè nàng à và thay cho bắt chân ấy tích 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 cùng nâu lục mục lục mọt ấy dù bê dù lê dù tao càng là tăng tao à nâng à chương cá là rừng chú vim tao dù á dù à lục mục phong mơ mục ở chợ phong ấy phong ngọp ấy khnê chả là chân vay là hát đỏ là hát dù lê hay bà ai chô mà đón pi nẹ bay nẹ ấy bán cho chô lưng nè khnê dân đây nâng à ấy tiết hãy mà giang tiết phê dục đệ nâng prap rừng đệ mươi tiết xâm ra phê dục pra sân bá xâm ran mình lộ phù bà tục cho mươi khnê xâm ran mình lộ trấu kích đo kê đệ đệ lộ cùng prek prok rịp chom prek prok cho prek prok láng nó mới kịp nhẹ đài kì khăn kì rừng nâng khăn khnê bò vô đệ nâu xin nghiêm bá này anh vừa khăng khnề ấy, ta ó cầm lắng, nãy phơi ấp nhẹ khăng này, nãy cùng có cái em cho em lắng chúng ta còn ấp sóc thoát cho người kia nhẹ người về khnề liền, à rương nó công, giờ lên nhà thằng cào à, nàng à, về ấp tiền từng ao hề, mình tiền từng ao thế, buồn nhẹ khát bị bật lốp cát sầm ran ở lụa đã chết phơi bằng cọt lụa của miền này này cùng đan cùng nằm nè đan dễ khnề ấy chỉ nông nè chăm chỉ nông tam lan nó mình khoát đây giờ nè à khơi nữ mờ một mờ khôi chứ á mờ một mờ cùi khôi chứ
nâng à lâu sấy á chạm ấy chạm rừng bẹp bọc nè thong dương riệp đôi chỉ mi đôi chỉ sấy nè pê dục lư nè nè đệ lụa gặp nhẹ đây đang không vô lễ nè sấy điện ấy điện hả à sầm mộc lư pê sầm mộc đang thở mấy đệ lụa này phân đệ yên nhiệt nhôm thể chân nè sầm mộc đang đệ ngà chiêm đây bây giờ ở sầm mộc này, nàng rước có cái khay khuôn tay, rồi ai cài ở đây khuôn tay ở sầm mộc này, sầm mộc chưa ra này em ngà luôn, chỉnh mỏng ngọc, đỉnh lụa đây, vấn đề đó là đàn nẹt sầm mộc nâng việc kết đó là cái để ở lụa phong, của nẹt khác cái trom ở bán cái phơi dương nhẹ này, bởi cái prep cũng khăng, nè, nẹt sầm mộc á. Bà kê prap thang có một lưu bị hàm bán xong rồi có đầy bà yên nế. Bà yên tao cũng khăn kê phô kê lên miệng bán. Giờ lẽ ấy sẽ mọc nâng mình đã bỏ bỏ đi. Nhưng ông sẽ có sẽ mọc đây. Chẳng sẽ mọc chẳng bà sẽ mọc bà yên ọt ọt sẽ mọc ở phía tràn. Bà vì ọt vì ọt buông khó này vì ọt bạc này nè. Sẽ mọc tao bên đâu cho họ ở đây. Ở bà yên kê bà yên tờ nên à yên mà mặt hàng máu nên à chết ở hai á ở hai ấy thế đấy ở nơi chạy còng thế đấy nè bàn tay sai sầm khăn mong cùng bay ở đo cả lại nè mày hay à nam mô tịnh phật bồ chi phật thôn tịnh sơn phật bồ chi phật thô nhận nhom ban bồ chi phật thô không bị lệ cái đi miền chấm nôn để đọc rồi quan mà nâng chặt sập bay mến pi quan mà rồi đền nè kết tha và nạp chạy buôn ông krum bay cất mà pay đờ lá hay sao bà mén tục tức lên chừng hen nâng có bọc quần ơi của ông krum bay cất đây sầm đạp chặt chạy tức lên hay nâng chừng hen sầm đạp cất đi nè chân chia sẻ thiệt chết là bóc bột bò sát bàn bôi chia nơi khăn ông bật xong sát xa điên sâu nó không tin ít tầng ọc nê thêm sâu mẹ nó mô tình y nè hay bốn nâng mình chọc nê đai miên bột bò sát bàn bôi chia mình đi nè bác cách mùa còn tới nhìn nhông cọt chôl co sang bột tôm chát đây đền. Nè anh em toàn từng tiếng sẽ đạp lên lư thế này nè à nam mô tịnh diệu vậy thì chi toàn từng tiếng phong lư thế này à nam mô tịnh diệu nè sẽ đạp bon nè bon nhận nhôm châu mình ở trên này thì cất châu co sang ra bờ tôm chặt đây nè khang nát ta cái vậy khang nát mấy nhá tắc máu lư tà đôi khi nào cứ ba sẽ cá yên gạch nâng bọt nâng cho co sang một tôm chặt đây nơi po sát mập quan mà rồi hai sáu trăm đô la nâng côn quạt phong quạt luôn ấy mập quan hay bột kiểu ngồi côn quạt ba mập quan mà rồi hai sáu trăm đô la hay nâng đập mờ riel ba sẽ cá ôi sầm nang nâng bọt mười rồi đô la ba sẽ cá van sói mập hay mờ riel ba sĩ ca dân môn nè pram đô la ba sĩ ca lâm gạch hiền nâng nhiệt đọc đô la nâng mà mơn buôn quan riêl đến ba sĩ ca miên sụp hóa nâng xoa mây nâng bất tìm mơn riêl ba sọ mò miên ba sĩ ca dôn pha nâng bất đọc pram đô la ba sĩ ca miên sụp hiếp nâng xoa mây pram quan riêl ba sĩ ca hiếp pram quan riêl ba sĩ ca sụp khốn mười mơn riêng bà sọ căng bên chư bà sĩ ca lâm yêu hiêm pi rôi đô la bà sọ tia sông bà sĩ ca ngấu chăn khê nâng bất pi rôi đô la nè thấy bà lục yêu vì sao nè sấy sông chăn tha pi rôi đô la lục lâm xê nè sấy lên chăn hùa hai sập đô la bà sĩ ca bọ sập hiếp mười đô la
nè na u ba sĩ ca chiêu cầm xiêng man tục đặt bạch chay trong nuôn pi rồi đô la cho mùi nhôm xây xôm lục mà cha nịt môn pra bạch chay buôn tay mình chàng cho hay xôm ôi ban bôn đọc nhôm bạc cả ná prong tiền con chay đặt ơ nè ôi ban nơi trong này bôn đi thông ôi tiên thông xôm ạ đồ mô tình ni rương tiết nơi mà rương tiết nâng cứ ngày nắng trâu tam bất trâu chlong bày đọc mà chọc hóa nè ngày nâng ạ nè nâng ạ cầm tân ạ tân ạ nó nhận nhung nâng ạ phụ ông túc sân ngay khỏi nâng ạ nâng ạ bệnh bệnh nè lư con miên sao đi sao chạy bày đọc nè chú chạy vô tịch nhận nhung vô bày đọc căn về bày đọc tây sân lòng bọc bà sẽ cả ơn vị chia đền bàn tùm khoa tục nông cột nê hay nâng tu mùi thay ở tu nâng lai mán buôn rồi hà sạch đô la phá đoàn ở tu nâng ngay dân bà ca phải học chân tới thà mau bì kê xe thờ lòm á xe đạo nông nâng bà đói nâng ngay ở đây thì dân bạp kê tam tầm đỡ là dân về bày đọa tầng ốc này nên bày chúng tôi tôi xong tới hay đầm bày chúng tôi tục dịch bạp sạc sàng được nông tí nè mô ta sạ bạc vẹ ta hà ra hà ta sạ ma chế tận á về chúng tôi có sang nơi khôn ông cất mà thầy bẩm buồn đi đây chỉ nè mời cả khóc trời thành bên tai có sang ông na tiết cả đau giờ tới tham ở nơi khôn ông cất nâng bàn to từ tiết sa tệ ai riêng sắc xa và trai bị đọt nâng bàn đừng ó vậy nhé bỏ bớt bớt sang đo chậm ran nhom bậc cả rồi nè cứ ôm ba sĩ ca ơn vị chia rong tiếng bớt nâng chau ban chiêu nơi cầm pi và trai bị đọt mùi chóp nâng tu đờ sờ sát sầm rạp tầm col mùi phong nồng nốt lục ly thi rát nâng phệ để di nâng bớt có ban chô ruộng phong đai ba sĩ ca ưng phênh sim ban chô ruộng 25 đô la sở rộp ban bảy đọc mùi chóp nâng tu mùi ban nom mộc tùm con nông tì ní cứ cột lệch 29 vật ổn nà lòng địa chật thân y phnom penh đầm bay về bờ kén đầm bay về bờ kén bùa bờ sông đo chấm ra nay tôm bờ sông mê ta tự tu yộc nơi bờ tham ma chát đầy ni tục chỉ chấm bắp buôn sầm rạp sắc xa riên sốt nay con là bót tầng lai nẹ miên sật thiê trục chùm nón to tư đam bay chia bà giáo đam bay sức đầy sốc nâng đam bay sức đầy chùm ran đo dương nhâm chia mà cha tiên phong chia nẹ ạ nô mô tình ý tiên phong đào sập sát từng lai phong, đào sập sát từng lai phong.
đo nẹ miên côn tầng lai phong đo nẹ miên côn tầng lai phong ọc ca chia ông vãnh tư vong bôn cổ sơ tầng ọc ní đài lúc cạt lăng thmây thmây xô mật tư thvai tình phu sạc cạ tê và riêng đại tế vật đa đại lập thân na chong ban lực bon tham mật tiên sôm chun bon tầng o ni chấm po sập sát tầng o chia bị xe sôm mật tư thoai chấm po bò ra nằm bên đất khmer trục chấm non đại ban nằm khnia sa mật kỳ điệp riêng bọ prai nơi cầm pi bật trai bị đọt nê đái prang prang oh rịa pel ro hốt sam sắp pram buôn chnam xôm nẹ lộp nẹ prai tầng oh nô mê ta tu tu triệp nâng ạ nô mô tà nê lâu bon này dân nhom tầng lai đại ca tầm pí ca co sang bậc trai bị đọt ni ca ban ạ nam mô tần ni hơi sô mười ruồi rụm đo cha tục tố nâng pí về đi tầng puông nâng ở ban sầm rách nữ sâm bát krup praka ba lục nẹt tầng o nô ban đo nữ than đo sóc su hai sôm bẩn đa chết co lập bót khmai krup chấm non ao che sờ lanh khnía thai đa sa praputta sasana hai ban rung rương chiến địch to riêng tư sôm ạ nô mô tần ni ạ nô mô tần ni bon ạ nô mô tần ni tham mật tiền sắp mật tiền năng tham mật tiền năng chiến địa tệ tham mật tiền chiến địa ở tiền tiền cuồng sôm ạ nô mô tần ni nè môn guru mê cật phát chi ở cổ cản tịch ayu vật cao tịch đầy chấm ran đòi ayu thiền vật cao tịch đầy chấm ran đòi tro thế rầy vật cao tịch đầy chấm ran đòi thế rầy tu đầy chấm ran đòi dương sa bồ đề vật la vật cao tịch đầy chấm ran đòi tịch đầy chấm ran đòi po tâm bồ cai sok vật cao tịch đầy chấm ran đòi sok ngàn tu sát bát địa sum ôi miên đau nia ôi ban sập sập ca sa thu nè xong chập đam sa chứ mày bắt đầu tiếp luôn miên thọ ru bờ nhung bờ thọ sầm lên bờ chân nhom bậc na xong gặp thoại bổng cung bát thiền anu thiền akrup bằng đại niệm môn mau pi bát thi cam chiết đại đặc nom đòi lục lưu san chiết hay nâng xong chấm an po đòi nhiệt nhôm tật o đại ban niệm môn nâng anh chơi mò đòi sọc hình đi chiết tật đầy sọc bia nhôm á hay nâng nong ao cà vi lê kia ní cả na con mi cha nhiệt nhôm tật o ban mò đòi rất thì ni, robot bắt tay hình đĩa, nơi về lia màu đọc và prambuneti, và hãy nơi về ní, và cả na con mình nhiệt nhôm từng ó, bạn đang cầm bông vừa đầm na, làng lan đầm bay từ sân ạ, Asrai nơi vọt khmai dương, nơi nông tiệt rong nhiều đời đi ní, hãy và song on đài bàn để muôn mà tự tu bồ đề san ra thà được cách cả na tôn cha nhiệt nhôm từng ngõ nắng miền lục kru nhàn cùng tiền miền bọn kiều sầm an hay bọn chi chia bạch trà la kỳ cao vọt
khmer New Delhi mừng đằng Atma Phiep bị khâu sản bệnh và chia chào đại ca Wat khmer nơi thị trấn Pirenasai và ai miền và sang ông đất tây chia tràn tiết đại bản mặc tự tu nhiệt nhôm và ai ai lần ní nhiệt nhôm bản vừa đồng nào đồng bay từ nạn nữ nữ vợ dương và hai sông nè nhiệt nhôm cả nhà công chặt ngõ là mặt sạc thoại cùng sừng khẹp sẵn hai nừng chia bỏ miền chia quan thèm nữ về đại dương từ đó miền vừa ấy cái cả ấy vừa là ngay chẳng sông ơi nhiệt nhôm bàn chia là mặt sạc thoại cùng rất nặng tay ngõ đi đổi tàu từ vừa nè và sông ạ nô mô tên đi nẹ mô ta sa bất kẹo vẹ tao a re hạ tao sa ma sa phôn thê sa nẹ mô ta sa bất kẹo vẹ a re hạ tao sa ma sa phôn thê sa nẹ mô ta sa bất kẹo vẹ tao a re hạ tao sa ma sa phôn thê sa tăng a re hạ thì con đã sang cho tăng Phật thang sẽ ra xa nẹp mía mi tăng chấp Phật y mê hệ sạc ca rê hệ áp y bồ chạy mi tăng xoa khá ta thì con đã sang cho tăng thầm mạng sẽ ra xa nẹp mía mi tăng chấp thầm mạng y mê hệ sạc kare api pon chai mi tang so pa de pana ti kon da sang yo tang se re sa ne mi mi tang cha sang khang i he sa kare api po chai mi je wa ma chan ta na ma sa nai yang ne samma na ratanata yang yang konya pisan tang vipol alat thang ta sa no pia ven ha tan ta rai yau wan tia mi chit yang sap sapatthane sopatan the tang sarai rakatiet to maha thang kon tha rupang sa kalang sa ti ti vi kon thwa ni vet yong sap lokam he ye sat ta chi wan ta ha ra he to kam ma nun po cha nang sa pe la pon to ma ma je ta sa te po ne chen pi pa lien yon ho mien phlau mon lo so yom na đời kì cầm phong tại vừa nơi tiếp lương rộng đầy và vừa nơi tiếp lương rộng đấy hay dương trợ bạc nơi lợp xến hẹn đang hai bàn chìm miền cả vừa buộc bọt bèn mình tròn nhiều nhá và hay nè miền anh lên ấy chia chờ nắng cứ thả đổi dương màu lợp mùi đài mình men chia phơi lo, sắm rạp chén pi và liền dồn họ, nè, và hay nơi hàng trồng dương cầm phong tài vừa đồng nào nắng cứ nè cầm phong tài chị đầy, và nè hàng trồng dương cầm phong tài vừa đồng nào nắng cứ cầm phong tài chị đấy, đam bay ơi à tiệp lương bàn ruột nơi hàng trồng hay nơi hàng lừa dương nọ, nơi hàng mốc hay hàng lừa nắng cứ phơi phù, hàng lừa cứ phơi spin hàng lừa mui tiệp và nè, chẳng nơi trồng đấy miền tiệp lương nơi lơ đấy miền phơi nọ cả su dương cả vùng ruột hay nơi khang lơ dương ta tiết miền phơi thọ nè bờ nơi phơi thọ nơi khang lơ nó cứ tha nè phơi đỏ thông đại kỳ bàn sàng song làng đầm bay cùng ở sẹt ra cho bờ nè đang hay sông bắc kinh nâng chấm riệp đòn nhiệt nhôm tầng ốc tha dương từ sạ nơi vọt khmer bờ nè nơi không ti vọt dương nữa cứ bàn riệp chom cả lại mà rồi ha sập bẩm bẩm kề bọn á
hay nhôm miên tay mà rồi xám sập chiêng đây bờ nở khoác kề mà phong bắn tay từ đỏ nở pil đai mình toàn ban cả lại những chăm xua mà lục vậy đó luôn đang chui chặt chay như điệp chòm ao hay nè miên khẳng lư nó kha khẳng cầm nó kha bờ hay nhôm chắc chắc lại khẳng lư đấy bờ khẳng cầm tay tê nhôm nè bờ nở khẳng cầm nó miên tay bờ khẳng lư miên chân nơi khang cầm ai chia nè bàn ai chia xàm xài sập nẹt bờ nè ấy nơi khang lư bàn chân bờ nâng hàng chân sầm ao nhôm nè dương mình men chọc lang từ lư đấy nhôm á bờ lang tầm đòn sầm ra nơi chân giang na giang na rìp ở bàn cục kia nhôm á bờ tuột bay nẹt lư rồi cầm rồi bàn sầm ran cục kia hay cả nơi nòng vọt nó mình chia lọ sầm rung bay đôi nơi tè nhôm tê nhôm á bờ sầm ao nhôm bàn chiệp chỉ môn chân bờ tha miền kề miền cả lại miền ấy chân đai bàn tay mình bàn chia lọ ấy bao màn tê nhôm á nâng sầm ao nhôm bàn chiệp môn bờ hay cày pì dương tự đỏ chụp pì lư lán sầm ao nhôm bàn từ robert ro cả lại sân nhôm á bờ nà sầm chỉ sầm chỉ riệp nâng bờ kênh tha cày pì dương tự đỏ cứ tha chụp pì lư lán cùng toàn à rồi bộ rồi tạp dưỡng và xong hồi nhôm bàn từ rồi cả lại môn và nó môn đầm bông và môn đầm bông nó cứ xong hồi nhôm bàn từ rồi cả lại sẵn nơi phía đại bàn cả lại hỏi chăm màu kịch rồi mưa cả bộ rồi mưa cả tạp bỏ dưỡng hãy nè rương đại lệ ván chung cá cùng toàn ai phê khăn đi và nó nè cùng toàn ai phê khăn đi chung cá về chả lòng nghe tế vầm toàn bát tế nè đó là phê dưỡng ọ lạc tập hiếp và đang thả việc bát nàng hai bơ bơ mình tân ông lát tập hiệp với cùng tân ăn thay vợ bắt na nhôm bơ nàng hai trần sao chưa rô mưa cành đu và cọp bây giờ lom ít nia na bơ nàng hai con đã vừa tân khơi bơ nàng hai chăng nàng hai bơ hai chăng nàng cứ tha nè nè chui nè chui sầm ruồi hay nhôm chắc chắc lang nè ơi nhạc mình chẳng cứ chui và nó đang chui hay cả bất chui các mấy chui ban đến bốc kim sọt tạp gọt phong đang ngày từ từ chui luôn anh thấy nè che nhóm bà khơi cả tạp khơi cả bộ bọ nhôm hơi là bọ na đại nguồn nhôm mình ai miền là tập hiệp được luôn anh ban nó cứ thả miền cam mà co trai hơn còn á phẩm bay phẩm buôn nhẹ đây nè nâng chui sầm rùl nhôm bà chui lược chui sầm rùl ai mình những cầm mà co nâng việc tự đi nó ta na tham à tê lục phồn ơi tê rồi mình chơi khơi như sao là sao cả tao bay bốn tập mò chỉ ngỡ mình thả hại đã trong tao quạt với những công bạch thứ thôi vừa thấy vậy nè bên bàn chui lưỡi cái dương của bàn nhổm là sao cả tao bay bốn tập là mình là mực mò pin na mò nè con sợ nâng vợ ấy nè lấy tao đo quạt đứng lên chẳng ai vợ người ta tao đo lắng ư cày bị nhôm bàn cả lại hỏi nắng sông ao nhôm mau chừng ao thà này cả tạm nè ao chui lược lan giờ ta lược chôn ta không mình tục ai chẳng chui chặt chay nè bờ chập bị ngày nâng tàu từ bờ là hô tàu đã dừng đò tàu lọc ngày tàu lọc mau bình tại để ở miền mình giờ tạm bầm bầy nè chia hùng hoài tạm lần hô nhôm á nè ngay hay nè cả đại nhôm bàn cả lại hơi bàn cả bầu hơi bờ nè miền bờ bò xó na nhôm bờ lừa thả miền tây nghiệt trả nó tham à không bờ bò xó tục trả nó na nè hơi bờ ấy nè bờ bò xong có sao tham ấy chứ ngang nha nhôm na nè hơi bờ xa cùng toàn ao sầm ran nhôm á bờ mình nhân từ một hôm điềm tình tình nhẹ đây phong ấy bờ sợi cà tê bờ bàn bờ bò nó chưa sưu là nè hot đã bao nhiêu mà cái đau cua nằm bay chỗ sầm ran đã bộ lũ sưu nè nghe bờ ấy nè miền là bọ em thành tu ấy sẽ bờ ấy nâng cái tháp bờ nhôm thành sân này là nâng cầm toàn à rư bờ nhôm đây nhá nhôm đấy cho đây con cha sạch bò cương á mình thom đa nà bò cương á
này nghe những bò soi xa mưa sân đấy này nghe ở đằng thân đi đằng miền cò lo ngang giang mạch nhôm á nè bờ nhôm khang quạt thà tí từ sọc đi anh đằng cao thế đang cò máu chăn con đi vô cò ấy tụt mặt lại nè hay cái đấy còn đi ngang chiến thì cũng chẳng cả năm tám tới ba anh cò nà nè còn đi chứ ngăn nhà nhôm bờ xạ mở toàn à công trượt mà bờ tờ xạ dần này ngày nở sọc này vì nè tờ tu tiên nè bột sả lây chiêng cò bờ nát sả lây nắng chiêng cò thì họ thà mà tập chân về trở xin nồng bằng nó bấm nè bầm thằng ngày vậy nè bờ hậu bài tập pi thằng ngày đi bạn đấy sọc nắng kia miền cỏ lò phở nòm trên từ cả anh cỏ dương nè tinh màu bào bạc màu từ tu tiên chun ở nhôm nắng cứ tha do anh cỏ lò lầm đập để mùi mình bùi rừng rừng cỏ rừng cuốc thế nhôm á rừng sầu rừng cuốc thế cứ tha lò cọp về về nhôm phở nè lâu ní tham ăn á xẹt na nơi màu phẩm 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 bay phẩm buôn ấy nó cứ thả làn rút trong rồi tê và bạn ta là nó riêng ngạt dường thôi tầm nào bàn xuống tách đòi vọt dường ấy mình chỉ ngại tới nông lộ viên bà hãy chết đọc cả lô và vì bà liên dân họ màu nó nhiều ná và là dường bàn nè chất sắp hiểu rồi ấy nó sau xàm sắp hiểu rồi tích đòi vọt dường ấy vô nè hãy xa nè mình dùng là kháng sẽ đám đáy mưa tục vào hỏi nè bờ màu bị thay cùng bèo vinh có mọi ốp rã nè hơi là anh xa mà nó màu bờ nè xa thông thông bờ nè nè bờ tầm xuống là anh ta xa tên nữ với nhóm tại đó là nạp xa tên nữ là bọc kì lò lò mưa đó là bọc cái lũ mà bỏ này ta ấy miền nó phòng bầy rồi hoặc quạt là quạt mà rồi tiết tinh ban nó là bọc này hả bờ bọc với là nè tên nữ thông thông á xa kia nhóm bờ nè ngài ấy nè nơi khẳng một quạt dương nắng cứ miền pleasure tiệp lương á ngày còi màu nắng cứ tha nè thua đầm na sruol nông ca màu bị liền dồn họ nắng bờ từ chỉ tiệp lương pi wat mà đòi bị liền dồn họ tại mà đòn bờ nè ngài tiệp lương còng đầy bờ nơi càng còng đầy cầu miền nơi có đại có bài quạt dương kia nè cái thứ lơ đầy vợ nè đầm bòn lắc có cầm đấy đầm bòn lắc có lơ đầy vợ vợ chân đôi nè chụp riệp nhiệt nhôm hay hay nè nòng pì đầy dương tờ đó hay nâng chụp riệp kiên tầm năng nâng chụp riệp đo nhiệt nhôm sập cái cầm về thịt ngày sai vợ nè ngày sai cứ tha nhôm từ tu tiên bò ai hỏi nâng co xong ở bàn chụp chống chôn tờ Namaskar và anh cũng đã không ra vì hìa đang bày dường nâng triệp cầm vị thi cách cả ấy khắc lạc đại dường nâng thuơ xâm rập cầu vì dường tù tiền bộ nâng nông mật ngày xa ấy nâng bờ ấy nâng cầm vị thi bàn tò khăn xa ấy mùi rứ có bàn tò chênh vì cả lại tích cọng ấy tờ Namaskar và anh cũng đã bột sàn nôm nhôm đường ban triệt và tạm cầm vị thi program đại ban triệt chọn tục chỉ sai chỉ đôi thay và nát đại nhôm tây na và sanh nơi na thì và màn dục ấy nứng cứ thả chạy chun mà nè mà sạt lắc đầm bầy tục ở nhôm bàn an bàn mờ và nâng ấy hay nhật nhôm sầm nè sầm ran ở bàn bộ sưu nhôm nát lười hot khắng nát ngày nưng ạ vợ và màn mau nhôm vợ tăng bị bực nát nè ngày vợ tăng bị bực để nhôm bàn anh chơi màu nó cứ màu phẩm bay sọc mai nhôm á màu chạm vàng du đại nè nè bị liên chuyển họ nè ai sọc mà lệ nưng lợi dương mà đòn này nè vợ mình toàn chơi lười ai phẩm màn đây bộ này cầm lạng nó nhổm, đã sọc bẹt tiệt nhổm á, chỉ là này toàn là thà
mà chỉ vượt đằng đại sân đại thọ bàn chỉ giang đằng tới nè mưa nhôm mà lại riêng kịch mưa bay quan cùng phơi rồi cái lô nhôm lại thọ bàn chỉ mà quan cái lô đấy đại thế này ngày này hè nhá chỉ chập bị ngày đằng tới bay quan cùng phơi rồi cái lô tới ấy này hay bơ ấy nè dương mình men tới là hồ tê thì họ thà bay dương chỉnh từ nắng cứ thà bay rồi cái lô dương chụp cái lại mà cái lại anh từ buồn rồi cả lô ấy chụp mà cả lại anh từ pì rồi cả lô ấy chụp mà cả lại anh từ chẳng á cái lô đôi vây vây đang chơi giang mới cho đây nên nghe nó có lô đôi vây vây nhưng mà mò sọc nó vừa tiếc cho ra cho tràn pì nhôm chơi to thay chẳng này chung cá lan bao cũng lươn nó riêng cái kỹ thuật ấy chân tư và chụp một chụp rồi ấy chân tư chúng có ăn lố về về nhân thì chúng ngon lắm bây giờ sao mày put cá là thằng mà vô pi vô nhưng mà mát này ngay nào ngay bơ ai sao bơ bọn lúc này môn đọc cũng bay vô chứ na sai sắp vô chứ na hết mà nó chỉ làm bay nên vì ngay vậy nó bơ nên à dừng đó là nhóm đó bơ xong chơi thì môn đừng à chơi cho tao còn nó tạm rồi văn là bò nhôm tôi nhá sòng vuốt luôn anh bơ thì văn là bò tôi bò nhôm nó sòng vuốt luôn anh mà chơi bơ ngày này hiện bàn niệm môn đang chơi mà ta vật vật mai New Delhi hay một vật nó cứ cỡ độ rất thợ camera ram nè cỡ độ rất camera ram nè cơ độ rát nâng nâng cơ độ rát bên cơ độ ấy cơ độ cọ độ đen cọ độ bị đào mà nâng cơ độ rát camera ràng lần này chia bật thăm nằm bay ơi cam bị thị dương miền tầm nà ca từ một bàn lõ dương maska bà tân ạc trầy từng ốc nia sân dân xôm ạ nà mô tân y ạ nà mô tiện y Nam mô ta sa pa ga vẹ ta a ra ha ta sa ma sa pa tha sa nam mô sa ma sa pa tha sa nam mô ta sa pa ga vẹ ta
Yati bang ti haralang E tên na sai cha vai chen na ha ta me cha ya mang ka lang Mien dal khnyom prakarana doi kiriya pol nu pia sai cha ni ot ta mang ke na van te hang Prakarana som Bong kum nu loong thu li pra bát ni pra sam ma sam pun Đa ya ve ya ve da at dam cư tu bong put thi yo kali ta to sao to hai na da l khnyom pra ka ro na Tho kha mẹ tô tăng mẹ mang xôm pra bớt chìa mẹ cha ọt nữ tô nô đà lạc nhôm Pra kà rô na nát thê mê sà ra năng an nhân Và thà đá tì chìa tì băng tì hà lăng Thầm mô mê sà ra năng và răng miên tai pra thua chia mà cha chia tì băng tì rô lưng Ê tê na sai cha vai chê na ho tò mê chê ya mang ca lăng Tu vi thang va răng nhâm prakarana som thvai bong kom nư prathua da prasa miên pi praka Lokottara thua đai avayava da ot dam kut bong Tu sao Đại nhóm prakarana thơ ai pleang plan hai khnong Sôm prathua chia mạch át nâu tô nô đạo nhóm prakarana nạt thệ mê sa ra năng an nhăng Prakarana man miên lai sang kho me saranang varang Chia ti pân ti ro lân Chê na hòn thơ mê chê gia mang ca lăng xôm xe rây xua xe đây chê gia mang quân Bia sai cha ni ta mang kê na văn tê hăng Ra ca cư sa ma tê sang nâng a ra ya sang đai a vê ya vê đa ớt đâm cư t bông Nhâm prakarana vanti mi chê tì yàng sạp vẹn sạp vật thà nê sô vật tà thay tăng Vô thân vật thà rô bàng sạc kà lăng sạc yê Nhâm sôm thoai bong kum phu prea vô rô ma chê đây Ra ca thiệt nơi bà hụt nâng ma hà bô tì prâng đa cô nực đôi lùm ơn chất bò rì xót lơ cầm băng anh chá li Tâm nàng ơn bà mô ni đai lạc thết nơ cực tì thanh nè nìa nô tiên o Đại tài tè rô
sôm lô rôm đa tông phây an tà rai sôm ai khiêm bàn sông khlê cha tông phang tiang lai sôm tân pra a rai yam mê trai thlai vi san sôm bàn khênh thọ pân sôm đo chân pra thna ong sôm a nam mô tà ni lời cam vị thi bậc ni chẳng nâng nâng kim nè nè dân bên cam vị thi chỉ bên to bên top bên tai chỉ bên thấm xong ra tận niên niệm bồn bằng kru cha đi ca miền bờ thề đại ca xoa cung nhận nhôm bột bò để san đang chơi màu vì cái lạnh xem xem mà chụp nhiệt nóng tí đi hay khang khang đó cứ đại côn cha đi ca hay khang khang nè bạn nên đó là được con xem bạch bạn này nằm sưu lập này này nằm chỉ bị xe mũi mẹ cực tê khăn ông bên đi cứ bà đây cho con xem bạch nè ọt bài ấy xù lộ tôi cũng xù ở thăm à bà tên này kênh khu bà xong gặp thoại cũng không bà thê ra nội thê ra cổ bóng nè xong gặp thoại bằng cung nè lục ru bẩn đất nhanh cầm tiền nè xong rồi bậc cả na cung chè ban school ai nhiệt nhôm từng học ban school phong nè lục chè bẩn đất hàng tu sĩ nào chia Phật giáo sư nào nhôm từ nâng chọc nè nằm nâng ở phần á nâng ấy riêng nâng bát tiền đi nâng phần á ai bờ ai nè lục ru hàng cày mà ăn tiền nè chia kru chạc ạ tì kà vọt nâng phần á nhôm xâm ràn mà dù vô con sqol lưu kru chạc ạ tì kà phong thế ấy nè à là sqol là phở xong nè nôm nhôm ở bàn sqol nhôm ná bàn xâm rạ bàn xâm ràn bàn bà prạc là bò xong về rạ nè con vọt mà dù vô anh con sqol là nâng xong mà sqol là hỏi tớ vô nhôm ná phở nè ngay phở hay nè bần niếm bóng khiêu xâm an hay bóng chì phở ná bạn ta kêu sầm an nó kêu sai scroll tê bà scroll cho bạn nó bằng chì nè bằng chì vợ nè hay nè cầm thì chia bàn to từ tiền đến co xong nè bắc kinh bằng chì xong đây xong nào nhiêu nhôm pi bảy mắt phải chia pram một tí nè hay bàn to tiền đến co nè nâng lục từ chặt chay cây cà chun nhiệt nhôm từ liền yon họ vợ nè ai mà tỏ tiếp ban lục cù nhà công ty ban sinh nhật nào nhôm đóng đèn tí hai ban chưa cầm vị thi ban tỏ và dân sông pram đèn tí cù và ông chị na sông namaskar chúa bồ tát bảy sông phải công quân cha cơ bang kêu sẽ ở đây chỉ quân cù đã vận hiện đặc nom một pì đẹp mai nên sông tập phải công bệnh quân đặc tơ nhà công tế chi thập đại sang nơi không bệnh địa